Shalom. Huriani debata nahina holongani Kristus Yesus. Parhalado HKBP Kebayoran Baru Pasahaton selamat hari Minggu matuhita saluhutna. Adorang tamulai ibadahta martang yang nahoho mahita di bagasan roh hatabe. Amen. Tapuji madebata marede mahita sian buku ede nomor 74 ayat sada sahat rodi ayat tolu. Hite-hite goarni debata ama, dohot goarni anakna Tuhan Yesus Kristus, dohot goarni ton di parbadia, na tumopal langit dohot tanoon. Amen. Debata doha porusata, dohot hagogoota, pangurupi situtu di hagogotan akan namangonai tuhita. Dibaheni dang mabiar hita, nang pebalik tanoon, jala lalo akadolok, lau marongrong tutonga-tongani laut. Haleluya. Haleluya, haleluya, haleluya. Martangi yang mahita. Ale Tuhan debata ama namarasi roha, hudo kami moleate tuho sianasa rohanami. Ala di joho hami sian haholomon tuhatiuron, marhite-hite anakmu Tuhan Yesus Kristus.
Sai dirajai todim nabadiai mahami, asalam gada hapor siaon nami, jala asalam badia parangen nami, unang marlidang binaheni portibion, asa sahat hami, rap dohot akan aporsea di guarmu, tuhangoluan nasora suda, marhite-hite anak haholongan ni roham, Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Marede mahita sia buku ede nomor 70 sada. Tangihon hamuma patik ni debata, ima sian patik palimahon, sahatu patik pasapuluhon. Patik palimahon, ikon pasangapom mudo natorasmu, asa martuaho, jala leleng mangolu ditano nanilehoni jaho bade batam diho. Patik paunopon, unang ho mamunu, patik papituhon, unang ho mangalakup, patik pawaluhon, unang ho manako, patik pasiahon, unang ho olo makatidahon hata nasotutu maralohon dongan jolma. Patik pasapuluhon, dang jadi hal yang ani roham bagas ni dongammu, dang jadi hal yang ani roham dongan saripe ni donganmu, manang naposo na bawa, manang naposo na boru-boru, manang lobuna, manang hodana, manang dia pe ugasan ni donganmu. Atong rap mangidogogo mahita tu debata lau mangulahon patikna. Ale Tuhan debata saya pargogoi mahami mangulahon nahobar tu patikmi. Amin. Marende mahita sia buku ede nomor 684 ayat sada dohot 2.
tatopoti madosata nagodangi di adopani bata martangi yang mahita. Ale Tuhan debata amanami parasi roha na sumurung. Napungu dohami di jolom martangi yang tuho. Dada mangasahon hati goranami. Na mangasahon asini roham nagodangi do. Saya asi maroham midasadok bangsonami. Se sama dosa nami saluhutna. Saya sungguh lima rohanami. Asamu baroha dohot pangalahon nami. Alani Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami, si pangolu hami. Amen. Baga-bagani debata taringot tu hasesaani dosa. Satok kindo hutadi konho, alai papungo-pungoku maho muse, marhite-hite akar asini roha godang. Tagan di parpiar ni muruku, hutabunihon bohiku satokin maradoponho. Alai marhite-hite denggan basa saleleng-leleng na, asiaku ho, nina Jahoba si paluaho. Hasangapon ma debata na digijang. Amen. Marede mahita sian buku ede 440 tolu. Hatani debata turpuk epistel di minggu tasadarion iman natar surat di ulaon ni apostel 10 ayat 34 sahatro di ayat 40 tolu. Tajahama marsoring-soring. Dungi makuling masih Petrus nin nama nunga takas dapot rohaku naso si ida bohi debata.
Ditogos ibana do hatana tu aka anak Israel, laho mamaritahon dame marhite sian Yesus Kristus, ibana do Tuhan ni saluhutna. Ima taringot tu Yesus nasian Nasaret, namia hani debata marhite hite todi parbadia, dohot hagogoon, namardalani do ibana mambahena denggan, jala pahisarhon sude akan napina tuduk ni sibolis, adi dongani debata do ibana. Di pahehe debata do ibana di ari patuluhon, di lehon do ibana tu hapataron. Jala didokod do tuhami manjami tahon dohot maka tidakon tunatorop, paboa ibana doi. Natinodo ni debata hian gabe panguhum di akan nama ngolu ro di akan namate. Ido sahatna martua do natumangihon hatani debata jalan naum peopsa. Amen. Marede mahita sian buku ede nomor 512. Takatidakon maha porseautai songo nahina tidakon ni dongata sa porseaon disadok portibion rap mahita mandok au porsea di debata Jahoba ido ama pargogo na satu dosan natumo palangit dohotano au porsea di Yesus Kristus anak ni debata Jahoba na sasadai iman atinubuhon si Maria naga-begabea sioto di parbadia adorang soabubuhan ido tuhata natumau nabernit di panghuman silatus nama tetar pajal do ibana di hau pinar silang natuat tubona toru ding ditanom namulak mangulu di ari patoluhon nama naik tu surgo lahudul tu sianum di debata Jahoba amanai pargogo nasahatu dosani disima ibana pai mamulak sogot sanoon manguhumi halak na mangulu dohot na mate au porsea dito di parbadia jaladong sada huria na badia huria hatopane ala Kristen akan na badia dohot di hasesani dosa dohot di hatai na mandok mulak mangulu dosogot daging ni halak na mate dohot di hanuan narasuras sudah. Amin.
Puji-pujian Sian Kur Ama.
sabegema tikting dihuriata sadarion. Tikting di Huriata di Bagasan Nasa Minggon, tanggal 11 Januari 2026. Na parjulo, guarni mingguta sedarion ima minggu parjulo dung Epipanias doho topik Jehovah manogu tanganmu. Paduahon, bona tahun Huria. Hari Minggu tanggal 10 Januari 2026, di Patupa Huriata do Bonataon ni Huriat, Bonataon Huria. Patuluhon, pasat peliat tujolo. Sedarion Minggu tanggal 11 Januari 2026, duk sipul jamita pasat peliat tujolo do hita, ima lao tu hapor luat jubileo 75 tahun HKBP Keburan Baru. Mardo mutusi tagat sojamita mardala do tulukatong ima sada A sada B dohot 2. Papaton panitia jubileo 75 tahun HKBP Keburan Baru. Panitia jubileo 75 tahun HKBP Keburan Baru bekerja sama dohot Esmod Jakarta Politeknik Kreatif Indonesia naik patupahon pelatihan program belajar bisnis digital na di Patupa di hari Sabtu tanggal 17 Januari 2026 pukul sia sahatu nasipul maringanan di Gereja Kristen Pasundan Kampung Sawah Bekasi dohot peserta siar ruas ni GKP Kampung Sawah Jemaat Sikulilum Elesia Santa Serpati, dohot pondok pesantren, aksara pinggir, anggi emak kegiatan on, gawe pasu-pasu tusude nama dohotisa. Palimahon, hobartu keputusan ni rapot Huria, na di Patupa di hari Minggu tanggal 21 Desember 2025, nauk salpu, nunga diputuson, na perjulo, memuka siat tanggal 1 Januari 2026, 55% penerimaan uang nadi jalo marhite kiris Bank Mandiri diklasifikasihon pilihan jala ima nadi stortu BPSK kantor pusat HKBP, 45% tu gereja. Molo sude penerimaan marhite kiris BCA na diklasifikasikan tupoti parasian Huria ima na di Patupa manang na di leat tu HKBP Keburan Baru Sudena apalah hipal. Napaduahon mamuka sian hari Minggu tanggal 1 Februari 2026 pilihan nadi parmingguan di pasahat duk sipul jamita ima pilihan sada A sada B dohot 2 manang pilihan khusus. Panopon, selamat ulang tahun Ari Hatu Tubuh, dohot ulang tahun Ari Parbagason. Parhalado dohot ruas ni Huriata Pasaton, selamat ulang tahun Ari Hatu Tubuh, dohot selamat ulang tahun Ari Parbagason. Tusude ruas ni Huria, na tubuh manang marbagas di tanggal 10 sada, sahat tu tanggal 17 Januari. Saya tu hatama nama masu-masu, molo tu ngadong ruas ni Huriata, naso tar surat dope, guarna di tikting na di ulak tahuni, di pabuama tu ganup situa ni sektorna, manak tu sekretariat gereja. Papituhon, aka tikting naso di jahahon obat tu tiktik cetak sederion, dinggama tajaha, songonima sahak ni tikting, ni Huriata di Bagasan Minggu sedarion, tainguk bema manang yakoni tujolo ni tuhata. Songonima warta ni gereja ta di Minggu sedarion.
Mauliate. Jan Sektor Sion.
Marede Mahita sian bukuede nomor 758 Huhut Mardalan Pelean sada A, sada B, dohot 2. Dameni debatana sumurung sian saluhut naroha. Ima mengaramoti ate-ate roha dohot pikiramuna di bagasan Kristus Yesus.
Amin. Selamat hari Minggu madihita salukna. Nasugo di jabunami adong dope tulusi toples naing roti. Berarti suasana tau baru dope noaing batong ma pinasahat asalas rohamu mangalangi. Selamat tau baru madihita. Barita naulis yakata ni tuhata pagadda gogota madalani tahun nai baru na pinasahat ni Tuhan dalanata. Ima siap buku panurirang desaya bidu 42 mamuka sia naya sada sahak rodi ayat sia songonom maridok takasma tapai hutihut panurirangon taringo tu naposoni debata ida mana posoki nahutugu nahupiliti hasudungan nirohaku nungahwa peho todiku tu ibana Tariya sonon nama uhum tuaka bangso parbigu dang jauh-jauh ibana manang pangyaron na suarana jala dang patu begehonon na suarana di alaman arung naung marosaki dang laos ponggol hononna jala subu namar neheti dang laos ito panna hobaratu hasitongan tariya sonon na uhum Dangolulu jaibana manang madate paima di pahot uhum di tanoon jala akka pulo-pulo makalunguton patikna songono dohatani debata Jahoba sito palangit doho na paherbak kosa na pajarar tanoon rodiaka suasuanana na mangaleho kosa tu bangso na maringan di atasna doho todi tuaka namar dalani disi ahu Jahuba nama juho marhiti hati goran jala au manugu tangamu saira motakku doho jala lehonokku ho bahe bangso para jajian bahe panodang diaka para bigu mamuha akka mata ni halak nama pitung parwarho sia kurungan halak natar hurung siap bagas hurungan halak namaringa diha holomon audu Jahoba ima guarhu jala dang lehonokku hasangapokku tuna asing manak kamuliauku tuaka gana-ganaan panurirangon akka sian narubi idama nungaro jala akka nabura audo pabuahon tagan somaratubur depe nungahu patu begehon tuhamu ido sahana hamna kerungan di bagasa goarni tu hatta Yesus adong do padohan na jujuk tabigi di padohan ni halak batak madok situjang nagadap situgu naukehe siocok mudarni halak nalujai ninna laos adong donang edeni totu pangalahoon dibereng di pamanat nagabi jupang di tonga-tonga ni ngoluni hitajolma ngagadap ngadabu ditujang muse angko na bermain pencak silat bermain karate anggo ya tong wajar dui geria de lojani muse asaharu dang margugo bialonai alai molo di kehidupan do halak naung terpuruk halak naung menderita halak naung dibagasa musibah lalu ada orang mencari kesempatan siap penderitaan nai odo na menyakitkan hidup banai dok situ jang nagadap dongi di dok mese situ ogunau kehe molo begion songon nata bodo bolo pola di dok jong joko asa hutu ogunin na ya hapola tu gua mumulong jong jong bolo ngabui di mana jong jong sendiri songon na menawar ko jasa mahita kan sahira nang iliw majasa pabuana adong pangurupion na pajongjok ko ni bana
Alay arong mo sinapatulong ho siyo chok mudar ni hala na lujainin na. Dakpola herak kita molo di pulau Jawaon, darbarita do halak kita, kesana saya songon na mangurupi, kesana saya songon na menolong. HP na diurupion justru semakin makilala honak penderitaan. Jala terjerat diakka hutang na semakin melilit. Ima pangalahon na jupang di hita jolma molo di hata Indonesia di persikolan na Zulu di dok sudah jatuh di tempat tangga pula. Gamadebu alai rom se tangga madodoni ibana semakin bertambah lam martabba ma na hacik penderita asi taunonna ido fenomena na taberin jojo di parngoluon ni hita jolma. Halak na menderita, jok dia baikan, malah adong dope halak na menompang. Lau mencari keberuntungan, siak penderitaan ni halak. Bolo masa akan musibah, masa akan bencana, adong dope halak na tega hati na puluk rohana. Untuk memakai kesempatan membuat pengomuatu dirina menjual penderitaan orang lain. Banggaris maniga-niga hosi taunon ni halak. Alai parohon pangomuat tuibana. Na sangat menyakitkan. Saya songon na dijok naking ditugu. Alai yang go turupuk tasadarion hobar tutopi ni minggu di minggu Epifania so didok Jehovah manogu tanganmu. Allah menyatakan keselamatanmu ninna di hati Indonesia dan apa lapas terjemahan naik moro asapasnya Tuhan memegang menuntun tanganmu i marlapatan atusata pabuan nasohya di padua de batasa sitong nahita di bagasa perdalanan ningolu tahun alai hita dong name ronta. Kita dona melepaskan tangan Tuhan. Neng mencoba-coba kehebatan, mencoba-coba akan menggiurkan na ditawar honi portibur. Nga dito gunya kita tu soma hoa makasian. Tu soma ho inang leburju inda adaong. Dia mengelak melepaskan tangan Tuhan, mencoba merdalan di bagasan lomona sendiri. Jalan apa dua hon molo adong peke terpurukan, adong penderitaan, adong sitaonon, unang tarajumi seakan-akan Tuhan na mengabaikan hita, naso parduli di hita, naso ditata behita. Tuhan tak pernah menuntun kita hanya di jalan-jalan yang lurus, yang mulus, naso adong tantangan. Alai justru terdani debatan na sitong ibana dibuat do hita, dibuat do si patango luta itu dalam namaol, itu dalam nekom mamolus gudang si taono penderitaan pergumulan. Alai los di sido sa sitong na Tuhan naing mengajar kita supaya kita ini menjadi orang-orang yang mau bertarung. Dan kia Tuhan mau memanjakan kita, tidak, Tuhan tidak mau memanjakan umatnya. Alai diajar untuk bertarung do. Ido nama satu hala Israel di konteks liturgi tahun di Yesaya 42. Mamuka Yesaya 40 satu Yesaya 60 adalah konteks bangsa Israel di habuangan Babilonia. Ya ada hudok. Ay mau taringoti jol mana tara buang di jami tahun saya longang-longang do jolmai puasa ay dakkay mana terbuang dangi boto dangi atusi dangi pahami songo dia hacit penderitaan ni bolo didok terbuang alai arti sederhana na terbuang bolo terjemah di ngulutan adalah orang yang sudah tersisih dirampas hakna dirampas kedaulatanna dirampas kebebasanna. Gabi hatuban, gabi budak, dan boybe menikmati kehidupan na sesungguhnya hakta. Ay nga hatuban ni halak ibana, nga di bangson, di tonga-tonga ni bangson na asing ibana, dan di negara na be.
Aidos do hita di jebuta do di jebuni halak. Badang do siat tong. Bolodos di baen pangalahon ai jebuna do di jebuni halak. Iman apa jago-jagohon. Ber juamatan nih. Jadi tong do hira jebuna nena. Lomo-lomo na do mabueti mabukka lamari ni halak kan. Oh, istoriko maki si pangano nisian lamari makani. Be sisa ni amatong. Nih itong do jebuna ada na halak do. Alanido sarupa de bolo hitakkan itu molo ta ceritahon masa lampau tidak danakon ngaitor maret de halaki lainlah dahulu lainlah sekarang enak tang masuk betu naposom molo ibu to holo amang hacit duna julu dak kahamin ikom dak songokui holo 100 meter do ikom margreb ikom marangkot hai terjepek do idokon memangnya dulu Pak ada grab. Memangnya dulu ada angkot, makanya Bapak jalan kaki. Tahen narohama. Mauldo menceritakan masa lalu yang pahit, tuaka generasi muda noeng alas so ya dialami. Alaniru sasitongna, jodoh ikut bijak nak orang tua harus pernah membiarkan anaknya menjalani jalan yang sulit. Tuhan pesongoni do dibaen. Alaniro bangso Israel nang penasida gawe bangso tawanan itu juga merupakan jalan Tuhan untuk menyadarkan, menghajar sekaligus untuk mendidik mereka tentang bagaimana Tuhan bersikap adil. Nah parjulu bahasa terteban nasida, ya alani takangna, alani kedurhakaanna. Alani ketidaksetiaan wajar doi. Nah sudah mandok sepertinya nggak wajar. Kami ini umat Tuhan. Jojo halak terlalu bangga ketika dia mendapatkan sebuah label prestise. Nah diagung-agungkan. Seakan-akan prestise mabenibana tak tersentuh be. Doh akka kesulitan ni portibio. Tuhan mengatakan tidak. Konsekuensi kesalahan harus dia dapatkan konsekuensinya. Kalau tidak, boleh pasong-pasong anak komui di hazahatona, loh, mau jadi apa dia nanti? Tokin naik lam lomo-lomo nama di hazahatoni, lam lomo-lomo nama di hatakangoni, daktar atur hita beba nabe, daktar dok kita behata, alah nggak, tak biarkan. Makanya Tuhan tidak, kau harus dihajar. Alain pembinasa adoi daun. Ido molo dido di minggu Epifaniason nomor 8 hapapatar Allah menampakkan, menunjukkan, memperkenalkan tentang siapa dia. Itu juga dilakukan Tuhan walaupun dalam kerangka umatnya ikom menderita ala dibuangan ala di situ di papatar di bata. Siapa Tuhan, siapa umatnya. Muncul Sadrak, Mesa, Abednego dan Daniel, orang-orang hebat. Berdacak kagum Nebukadnezar. Malah muncul pengakuan Tuhanmu luar biasa. Songoni macara ni Tuhan. Laho patedahon wasona idona ni dok ni si Jesaya di bagasa 30 tahun. Bahwa Tuhan itu selalu menuntun, selalu menjaga umatnya, menampakkan kuasana dan dipasombu bangsonai. Alai laus marhite songo dia si tahu non naside di sido debata apa tuduh dirina amnak kadongan terkadang molo diselimuti duka hita maul do hita manatap tujolo bahwa di depan masih ada sukacita molo saya di linang ditutup genangan air mata si malolong tahun jok do dang tarjalohita akka apulabul doho sukacita. Au saya hudok do molorok kalak mangapuli. Molo saya dipagajang-gajang amat tahun poda naut pinatau kapinatau saya manganggu hidupe alani cintana tu amat tahun alani cintana nih ngomak asipata baru dope babak belurin atai mate ale tong didok papi sayangin dah dokan. Alai ketika dia masih menangis, unang pagajang-gajang si paingokmu, unang pagajang-gajang podam,
dan lakui. Karena dia tertutup masih diselimuti oleh duka. Iko jolo tersadar doi bana. Dak perlu gajang-gajang doho no tusipoda doho akasi paingo doho akapulapul. Alamol do jolma menerima mamereng manatap akalas ni roha di bagasan duka cita. Alain wain nabunido karya ni Tuhani misteri do tahu. Kita romadok misteri karena kita tidak melihat Tuhan. Tuhan telah menyatakan dirinya epipania, menampakkan di dalam Yesus Kristus. Ido nani hati dakon nadi bagas turpu tahun. Ida mana posoki. Nahu togu nahu piliti. Hasudungan ni rohaki. Dia telah datang. Mengaroi bana menampakkan bahwa dia tidak akan melakukan pembiaran kepada umatnya. Ubadiro naking dang di pasombu arung nama rosaki dang laos ponggol hononna subu nama neheti. Digambarkan seperti bambu yang mau patah dang laos di ponggolhon. Ponggolhon mai bolok kom mai tulsik kom mai enak. Ay mularong do ngata sira daktikos be pangalahona, bolok ko may, peca may. Papuli may siya punguano nina. Seperti itu kah? Kalau ada orang yang sedang bermasalah, mengalami kemelut, sehingga mungkin ada sesuatu yang dilakukannya yang tidak menyenangkan, haruskah dia menjadi disingkirkan, dipatahkan? Molidok songol lapu namar nehet-nehet, songol sumbu yang sedang milop-milop, itorito ponot toma, obusonol toma. Tahu, di dok ida mana posoki, dia akan membuat tegak lagi bambu yang sudah mau patah. Dan membuat akan bercahaya lagi lampu yang redup. Ido haroro ni Yesus tunggoluta untuk memberikan cahaya, memberikan tenaga. Alanido ikut tu Yesus do targer honom mungolum. Ura kolat tu na di portibion, holak kontak tu na di portibion matong. Holak kontak tu mall, holak kontak tu kafe, holak kontak tu yang ditawarkan dunia ini. Sampai di mana? Itu yang akan membuat kita redup. Tapi kita harus tetap mendapatkan energi, kekuatan, cahaya. Ngairo bison ngarowi bana naposoki. Dan pasobona dia akan melepaskan orang-orang yang sedang terbelenggu. Mamuha akamatanya halak nama pitung. Baru siak kurungan halak natar hurung. Siap bagas hurungan akan namaringan di haholomon. Ini bahasa analogi. Bahasa na menggambarkan holan kehadiran ni Tuhan do di bagasan ngulu tahun. Mabay kita boleh terbebas, tertolong, bangkit sian akka persoalan nengoluta, sian ambang kiputus asaan. Seringkali kita ini holan natiga nama berengon. Hayang ko makataykan, wah tabuh yan ekel mulai ba na. Saya senyum-senyum masih layon. So na baga baju ba, senyum. Dupet ako na ilo, so ibo to holay, na ni utang-utang na masudion. Ope na binay na mamekel. Ang gudi bagasang na malalalay na. Itu ba narong ende malalaro haki? Malala pusu-pusu kinin na. Ang gubereng ko penampilan na, ya oke-oke banget inhalak Jakarta. HP di dalam kehidupannya sebenarnya banyak tekanan batin yang menyiksa. Isero na buhi mangalehok kikuatat tuson. Tetangga do, dongan do, jangan berharap. Ida mana posoki. Itu dinyatakan di dalam Yesus. Ido na buhi melepaskan kita siap belenggu-belenggu. Na buhi cerahkan, mencelikas si marolong tahun, unang say makulo di bayas si tahun, kamaulon ni portibion. Tetapi supaya mampu melihat dengan jauh, mampu menatap ke depan, terlumowi di bonan ni tahunon, di nong merdalak kita di awal tahun 2020 nomon. Tidak kita tahu apa yang terjadi besok. Ramalan-ramalan ekonomi, tabereng wan songoni begitu sulit. Keadaan dunia ta, berek kamu mah. Beberapa negara hampir di bagasan kehancuran.
Molo naking diturpu tahu sasitong na mengarah don penyelamatan ni Persia, Syria, ima Iran waeng tuhala Israel melalui Raja Kores. Hape waeng ngasa 10 hari Iran dalam goncangan-goncangan politik. Itu dunia kita sekarang. Bohado hita madalanion. Bohado hita manatap tujolo asa tetap di bagasa pos ni roha. Odonani dokna. Ida mana posoki nahu piliti. Itu adalah kedatangan pernyataan Tuhan. Kehadiran Tuhan di bagasa Yesus. Jala molo tajakon. Molo olo hita maniop gomos tanganna. Beriringan berjalan dengan dia. Di sido hita boi mangalak kaholak kata doh gomos. Dang peol be. Dang saineng jubbe be. Dang saineng tertutup be. Alai boi hita melangkah dengan mantap. Melangkah dengan pasti. Tatapan yang nanap. Tatapan ke depan. Penuh dengan harapan. Penuh dengan optimisme. Penuh dengan semangat. Penuh dengan gairah. Dan itu yang sangat kita butuhkan. Di dunia nang gudang nuaing akan atadupi hamaulon. Maka songon nani ni topik ni mingguta Jehovah menogu tanganmu, maka ulurkan tanganmu asa gomos rap doh Tuhan ilakam. Amin. Martang yang mahita. Moliate ma Tuhan nami tari parhatam pasu-pasu mai asa pos rohanami. Naung roho di bagasa Yesus Kristus paluaho kami. Siap kagugoton, siap parsorion, siap kamaolon, siap kaotoon, doh sian hatak kangon. Alani hodo nama nugu hami marhite tangamu na gugui. Loas mahami Tuhan, laho maniup tangami, asarapami mardala dohoto, gabi boy hami gomos mangalaka, tuguro hanang pikiran nami, manatap kami di bagasa pakirimon, daw hami siya biar, alay gabi totok kami di bagasa pos ni roha, di bagasa semangat, di bagasa kagugoon, daw siyan akka kekhawatiran, ima molo tangamu naung maniup kami. Mauliate ma Tuhan nami, imanak pos ni roha nami di naung mardalak kuriamon di bona ni tahun 2020 nomon di tonga-tonga ni portibi naruduk dohami naing Tuhan gudang akan masa di tonga-tonga ni bangso namion dang masoh do piaka bencana di tonga-tonga ni akadongan nami na pola Tuhan humasusa jala menderita urupi nasida diaka bangso, diaka negara, gudang nuaing Tuhan na berkecamuk, tergoncang, ala niaka keadaan-keadaan na somaratotu. Ali Tuhan nami berpengaruh dengan tu keadaan ekonomi na global, gabi marpangotak do itu kami. Ali Tuhan nami, unang luas sami lomos, unang luas sami di bagasa biar, alai tugu matangan nami asaboy hami totong di bagasa pos ni roha jalaboy Tuhan di bagasa bisuk nasiyako mameakon ngulu nami di tonga-tonga niyak kahamauloni gabi boy sumisi mardalak kami madapot tolas ni roha naung pinaradim songoni Tuhan nami nangakadongan nami akan atong gale natongom marukil, natongom mengadupi akka persoalan kerumitan di tonga-tonga ni keluarga, di tonga-tonga ni ianakon, di tonga-tonga ni parngoluon. Tugu manang tangan nasida Tuhan, nungaroho di bagasa Yesus, jala loas manasida, manguka bagasna, manguka rohana, jala manurduk ko tanganna, tu tangan ni Yesus nang roh manuguhami. Lausoni dongan namin nagalea lanyaka parsahiton napiak di bagas nabi nang napiak di rumah sakit ipe hubuak kami Tuhan tugu nang tangan nasida asa unang madele man nang maderse nasida
alai satu nang pakirimon nasida. Hubuak kami secara khusus dengan nami napiak depeno yang di rumah sakit. Ina nami inang nyonyara namarbun boru sinaga napiak depe di rumah sakit maya pada Lebak Bulus. Songoni doh ina nami inang nyonya Kristina Simorakir boru Siboya napiak noang di rumah sakit Murni Teguh Ciledug. Manang moladong dongan nami depena di rumah sakit. Hubuak kami mai Tuhan asa apeho tangamu jala sodukon gogo nasiyako asa tumibu nasida humipas tumibu malum siap para sahiton nap. Songoni Tuhan nami hubuak kami sakap tindakan medis operasi nanaing adupan ni inanami inang sinur boru silaban di tanggal 10 Januari on tuhoma hupasahat kami asa saluhu namardala doh dengan boy tumibu humipas inanami. Hutang yako kami sudah kaya nakon nami Tuhan akan namar sikola tugu tangan nasida unang manibil tu siamu doh tuhabirang alaya satu tong nasida marpos niroha tuho riko do parbinotoan natibu alai rumiko do molo magudang nasida di bagasa kaporsiaon di bagasa parsihohoton anak kon nami naung pasiduk kon akka parsikolan nadang jupang dope parkarejuan na homa Tuhan na mangurupi nasida marhite panugunugum di nasida pasu-pasu akka nakon ni huriam na sujupang dope akka siroka ni todi na sujupang dope akka hagabio di akka namar keluarga asa anggiat lam sikok las neroha nasida apeho tangamu masu-masu nasida pasu-pasu huriamon disudiaka program nami disudesi ulaon nami di tahun 2020 nomon tarlumobi Tuhan dinanaing manguloppo pesta jubileum 75 tahun kuriam di bulan 5 on homa namanggohi loas neroha nami marhite akka panitia nami mau liate ma pasu-pasu pamareta nami asa buito tong margogo marbisuk mabahen hasitongan uhum nadinggan di bangso namion nangakka na tungod dope mangadupi akka bencana homa Tuhan na hadir na pataridaho dirim di bagasan nasida marhiti akka napi nasu pasum di bagasa Yesus martangi kami amin. Maredehita sia bukwede nomor 224 mamukaya sadala ustapasaha mapeliata tujolo 7 jubileum 75 tahun HKBP Kebayoran Baru. Jalo tangaku tiok
pasahap mapilian nang tapabungot wadupan itu hatta martang yang mahita. Ali di bata manami na di banwa gijak kodo haroroan ni saluhut sileho-leho na dinggad doho na sauli basa na mauli utus. Upasahat tami masian na nilehom itu hami pilihan nami tuho. Say jalo may gaybe uap na husus di jolom. Paso-paso may jala ramoti. Asahu parhasyak kami pilihanon pati bulhok karajaom mu di tonga-tonga di huriam doho di portibion. Buhay marohan nami marhite-hite todim. Asalapu tadahami gudang ni silehol-lehom itu hami. Asalam girgir hami madok mauliate tuho. Marhite-hite Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Alia manami na di banwa gijang say pinarbadia maguarmu, say ro maharaja ummu, say sau malomo ni roham di banwa tongosongon na di banwa gijang, leho matu hami sadarion hangoluan siapari, sesa madusa nami songo panesa nami di dosa nidongan namar dosa tu hami, unak kami tu gihotu pangujunan, palua mahami sian pangago. Di paso-paso jala di ramoti Tuhan de batama ho. Di sodako Tuhan de batama buhina tuho jala asima rohana midaho. Di dopako Tuhan de batama buhina tuho jala di pasaor homa damena tutodim. Shalom, selama hari Minggu madhita.